¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo gameplay para el canal. Estamos con Gamstar Vegas. Bueno, acá estamos en una carrera. Vamos a darle en continuar. A ver, estaba en una estrella porque era un poquito difícil conducir con esta moto acuática. A ver, vamos a darle. Creo que será corto el video, no lo sé. Ya vamos a las estrellas. Ya vamos a las estrellas. No. Sí. Está bien con las estrellas. Demasiado lento. Ok. Nos dieron 17.000. Vamos a hacer otra misión. Esperen, me voy a cambiar de otra ropa. Vamos a equiparlo. Ok, vamos a darle en partida rápida. A ver, ¿qué otra misión? No. Ok, no, ese no. Ok, vamos a darle. Ok, vamos a hacer unas cuantas acrobacias con motos. Ok, ya está nuestra moto. Vamos a subirnos a nuestra moto. Aquí tengo un poquito de lag. Ok, viví hay una rampa, vamos a hacer una acrobacia. No, muchos carros, Sí, vamos a lograr. No. Oh, ese fue un fail. Ok, ¿qué está pasando? Ok, hay que intentarlo de nuevo. No estamos haciendo muchos fails.
ok. Y ahora sí, esta es la buena, esta es la buena, esta es la buena. Y 1 y 2. Que hicimos una acrobacia, no fue tan genial como digamos, pero fue genial. Vamos a buscar otra rampa. Sí. Vamos a ir, no sé cómo saltamos en ahí, ok. Ok, hay una rampa. Ok, hay una rampa. Pero vamos a... Quítate, camión. Arrepiéntese algo, Bernat. Vamos a hacer unas escaleras, unas escaleras. Es el primero en que va a hacer. ¡Oh! ¡Sí! ¡Wow! ¡Oh, no, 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 no! ¡Oh! Eso debió doler. Pero hicimos una acrobacia y eso cuenta. Vamos a hacer una más, vamos a hacer una más. ¡Oh! 1 y 2 y podemos llegar, podemos llegar. ¡Oh! Vamos de la moto. Ok, la perdimos. Bueno, espero que el video les haya gustado. Ya saben que si les gustó, regálenme un pulgar arriba, suscríbanse y hasta